Viimasel ajal on vandenõuteoreetikute seas kuum teema 5G mobiiliside. Küll kahtlustatakse just seda koroonapuhangu põhjustamises ning mitmel pool maailmas on inimesed süüdanud põlema 5G levimaste. Mida aga tähendab 5G kultuurile? Sellele küsimusele vastab kohe Tallinna Ülikooli meediainnovatsiooni professor Indrek Ibrus. Väga lihtsalt öeldes tähendab 5G võrk palju kiiremaid reaktsiooniaegu võrgus ja ka palju kiiremaid andmeside kiiruseid. See hakkab võimaldama täiesti uusi teenuseid, nagu näiteks isesõitvate autode massiline kasutamine. Isesõitvad autod on transport, see ei ole kultuur. Seega esimene küsimus, mis tekib, on, millist meediat hakatakse isesõitvates autodest tarbima. Sellele vastates tuleb esimesena tõdeda, et tuleviku interneti, seda, mis seostub kindlate kohtadega ruumis, ei hakka võtta võimaldama ainult kiirem internetiühendus, vaid ka miljonid sensorid ruumis, niinimetatud asjade internet, ja ka ruumiandmeid mõtestatult seostav semantiline veeb ja lõpuks uus meediaformaat, liitreaalsus, mis sai meile tuttavaks mõni aasta tagasi koos mänguga Pokemon Go. Kultuurile tähendab see kõik seda, et meie füüsiline maailm kirjeldatakse detailidena ära. Sellest tekib nii-öelda digitaalne koopia või niinimetatud peegelmaailm. Ja see peegelmaailm saab hakata moonduma ja täienema, sellel saab hakata lisama lisakihistusi ja tähendusi. Läbi kas mobiilide või spetsiifiliste liitreaalsusprillide, nagu need siin, saab hakata ümbritsevat ära seletama täiesti uuel moel. Näiteks saab avada mulle, mind praegu ümbritsevat Kadrioru parki ja selle ajalugu kasutatakse teksti, helisid, visualiseeringuid, animatsioone. Aga ruumile saab hakata lisama ka täiesti uusi dimensioone, täiesti enne olematuid. Tekivad täiesti uued media- ja kultuuriformaadid. Ometi on siin ka riskid. Nii nagu praegu mobiiltelefonides kasutatavad kaadirakendusi arendavad ja kontrollivad vaid paar-kolm globaalset giganti, on oht, et ka seda tuleviku peegelmaailma, meie andmeid ja meie lugusid selles hakkavad kontrollima samamoodi vaid paar-kolm globaalset megafirmat, kujundades meie elusid oma tegevusmudelite järgi. Seda ohtu tuleb vältida, asudes juba täna välja töötama, kuidas tagada selles uues maailmas andmekaitse ja privaatsus, kuidas meie kultuuriloojate sõltumatus ja loomevabadus.